បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះតេជគុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្តេចលោកជំទាវជាទីគោរពដល់កំពង់ខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីនិងអ្នកកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងក៏តែងតែវិលមកជួបបងប្អូនរួមជាតិ ទៅតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដែលបានកំណត់ហើយកម្មវិធីរបស់យើងក៏តែងតែលើកយកនៅប្រធានបទថ្មីៗក៏ដូចជាព្រឹត្តិការណ៍បច្ចុប្បន្នភាពមួយចំនួនដើម្បីធ្វើការពន្យល់បំភ្លឺជូនជនរួមជាតិទុកជាការពិចារណានិងទុកជាការថ្លឹងថ្លែងនៅក្នុងជីវិតពិតប្រចាំថ្ងៃរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងផងដែរ នៅក្នុងរាត្រីនេះអ្វីដែលកម្មវិធីរបស់យើងនឹងលើកយកមកពន្យល់បំភ្លឺជូនដោយមានវត្តមានរបស់លោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនក្នុងការបំភ្លឺផងនោះគឺតកតងទៅនឹងជោគវាសនានៃការបង្កើតគណៈបកថ្មីរវាងគណៈបកប្រឆាំងទាំងពីរកឹមសុខានិងសំរងស៊ីនេះឯងហើយការដែលខ្ញុំលើកយកបញ្ហានេះដោយសារថាបច្ចុប្បន្ននេះ គឺគណៈតបៈទាំងពីរហ្នឹងគឺហាក់បីដូចជាកេងចំណេញជាមួយនឹងអ្វីដែលគេហៅថាជាចលនាសង្គ្រោះអីរបស់ពួកគេនោះក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញថាបើទោះជាលិចជាឈ្មោះថាចលនាសង្គ្រោះក៏ប៉ុន្មានប៉ុន្តែដំណើរការនៃការចងសម្ព័ន្ធភាពឬក៏ដំណើរការនៃការចបាច់បញ្ចូលគ្នាក្នុងការបង្កើតគណៈបកថ្មីហ្នឹងយើងឃើញថាហាក់បីដូចជាស្ថិតនៅក្នុង គេហៅថាអាចកំបាំងស្ថិតនៅក្នុងភាពជាខ្យល់នៅឡើយទេដែលបញ្ហានេះគឺអាចនឹងជាការមួយដែលធ្វើឲ្យគណៈបកប្រឆាំងនឹងកំពុងតែប្រើប្រាស់នៅចលនានេះដើម្បីបោកបញ្ឆោតប្រជាពលរដ្ឋហើយការដែលយើងលើកយកបញ្ហានេះយកមកធ្វើការពន្យល់ដែលហេតុថារឿងសម្ព័ន្ធភាពឬក៏ការគ្រោងនឹងការបង្កើតគណៈបកថ្មីរវាងគណៈបកប្រឆាំងទាំងពីរនេះ មិនមែនជារឿងថ្មីៗដែលទើបនឹងកើតនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះទេយើងអាចរំលឹកបានកាលពីថ្ងៃទី 15 ខែមករាឆ្នាំ 2009 នឹងគឺគណៈបច្ចញឆ្នោតទាំងពីរគឺកឹមសុខានិងសំរងស៊ីនេះគឺថាធ្លាប់បញ្ចុះបញ្ចូលគ្នានឹងដើម្បីចងសម្ព័ន្ធភាពមួយគេហៅថាសម្ព័ន្ធភាពដើម្បីការផ្លាស់ប្ដូរអីនោះក៏ប៉ុន្តែទីបំផុតសម្ព័ន្ធភាពនេះបានคลายទៅជាមហាចលនាក្នុងការជៀសប្រចៅគ្នាទៅវិញ អញ្ចឹងនេះជាបញ្ហាមួយដែលយើងមិនចង់ឲ្យបងប្អូនយើងប្រើប្រាស់នៅពេលវេលាដែលគ្មានប្រយោជន៍នៅក្នុងការតាមដានឬក៏ងប់ងល់ជាមួយនឹងចលនាដែលគ្មានប្រយោជន៍ដែលកើតឡើងដោយគណៈបកប្រឆាំងនេះឯងឥឡូវនេះខ្ញុំសូមងាកមកជួបជាមួយនឹងវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរគឺប្រធានបទរ
ហើយក៏រណសេរសង្គ្រោះអីរបស់គណៈបពប្រឆាំងដើម្បីធ្វើការពន្យល់ជូនជនរួមជាតិបងប្អូនយើងទុកជាការជ្រាបនឹងការពិចារណារបស់គ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់រៀបរៀងនេះគឺខ្ញុំចង់និយាយអំពីជោគវាសនានៃការបង្កើតគណៈបពថ្មីរបស់គណៈបពប្រឆាំងទាំងពីរនេះវិញបាទការដែលខ្ញុំលើក បញ្ហានេះដោយដែលខ្ញុំបាទបានពីព័ត៌មានពីខាងដើមឃើញថាតํานាយការនៃការចងសម្ព័ន្ធភាពនេះគឺហាក់បីដូចជាស្ថិតនៅក្នុងភាពឃ្លីងឃ្លោងមួយដែលមិនប្រកបប្រជាហើយគណៈបពប្រឆាំងទាំងពីរហ្នឹងកំពុងតែលើកយកនៅឈ្មោះចលនារបស់គេហ្នឹងដើម្បីកេងចំណេញបន្តពង្អាប់អ្នកដទៃហើយក៏កំពុងតែអួតថាខ្លួនឈ្នះទៀតដែរគ្រាន់តែទំចេញឈ្មោះនៃស្អីចលនាសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងឯងអញ្ចឹងការពិតនៅក្នុងរាត្រីនេះខ្ញុំចង់ឲ្
chúc vi sna nơi ca bằng cát cân nắp bát mày ra bọc cân nắp bát bạch chăng từng phi đứng ai tàu rút đại tử lùng đất bát. Ba, con nắng lục sắt ra. Jung vetica jet khai ni chia vrot swine yul bun tà tiên. Ba, bun tà tiên tà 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 tà
bàn tay rút phép bất tử bỏ xâm phân phép ở tòa miền nê. Bà. Cứ bàn trăm tay bằng cá chỉ cho là nà. Bà. Hai cho là nà kê nô, vì nơi tay cả nạ phạm phí đỏ đai chia đỏ đài. Bà. Học bì bố ấy bì bố cho là nà, nâng vì mình á chia xâm phân phép, rư mình á chia cả nạ phạm đá, dược tư cho mua, khăn nông bình chi rùm. Đảm bây và cua bởi trên cả bọc chân áo nơi chân nằm bì bọn nộp bây ta đã ủng dụng cái sự phía nâng là tạm bán nó tê. Bà, thấy mỗi bình thiết lúc đất sông bây thì cho là na đại kỳ và cả thầy cho là na sẵn cửu nâng có việc con đảm biên tại chung mô hát vì ổn toàn biên sẵn cảm ở phía tự thiên. Bà, bà. Hai chúng nói đang hay tại bọn phòng chìa phật ta mớ bà trâm ta chưa sầm rai chơi dược khô thả chân nè ta mở dạ cho là na cái nâng cứ chỉ riêng phần này phụ tế. Đảm bây tư bậc cút và chênh cả bọc chân áo kê mình mến cho tu ông krai bì cả nạp bạc này. Tốt tại cả nạp bạc bạn ta chờ cho mùa. Nhưng chân mình mến cho là nà ai ta chờ cho mùa bạc này. Nhưng chân đảm bây ai bì chì phát nhớ lúc ta ta ở lô và chàng đừng ở nâng bùn kia bằng cách ở bàn chỉ rụp riêng mùi rơi phía rơi chia cả nạp bạc. Tụ bây cái nạp bạc nâng miền chung mùa chỉ cho là na, miền chung mùa chỉ xảy ọt khóa lê, ở chân cho cái nạp bạc. Ấy lâu dương thì dây tha, mà đọc bên ấy kì bàn ấy, mà đọc bên ấy kì ở toàn bàn chỉ cái nạp bạc đi. Kì bàn chỉ cho là na, ai xong lên xí nơi ta cái nạp bạc xong xí, cầm chắc hà nơi ta cái nạp bạc xịn mà nốt ở đài. Nhưng chẳng, ta kê thưa đồng nào bây giờ lâu rồi hô tự đo ngay mà phây bàm bây cả cái đá bí quan đọc. Ở trời tên nâng prọt tên rồi bác cô chỗ bó nông ca chô rùm bác sân áo ta kì tới thừa giảm mạch. Hãy cầm dịch khá cái đấy xoàn xì cái đấy. Mình ai tới cho bác căn bật tốt cô chỗ bó thà kì mình ai bác căn nạ. Bạn ấy là bác giặt khấu cho phùm cầm dịch khá bàn giấy màn ngay muốn. Hãy cầm bác trang xoàn xì nó cả chẳng này. Tới chia trong cho bác căn là hướng ấy cô chỗ bó chê mà bác chênh mà tệ. Bác phòn hướng xâm phòn là phía bác cầm dịch khá xoàn xì. Ok. Dây ở bàn đấy ấy. Ở khuôn anh dây bàn cục cả nấy nè. Kê nì dây bàn ấy kì chăng prap thá. Kì chăng bòm phư tư bì chìa bà rốt. Mình mẹ đời xa cả nạ bạ bà chăng. Nữ tê cứ đời xa. Nẹ xa bò là miên xâm phía. Bà thiên câu chỗ bò. Chân bà chìa bà rốt kê kò chăng đăng đai. Thà ta ta. Đã bây bòm pinh lẹ khăn tư bà cút bà chê ấy nữa. Ta xâm phôn là phía bọc cầm xa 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 tình năng đại cơ cho bó kia bóng phư nó cứ chứ ca trăm trời. Mình đã thấm được trăm trời cái tắp ở cây tiết hay vụ con nó luôn miên cầm nứt tốt cho rất lẹ băng hay nâng spinh phân hệ của chiếc bó rốt. Nhưng chân luôn ọc chong là kia liệt đáng cả vật. Vụ và chăng là biếm nó cứ chứ vụ khổ. Trong lưu tiêu hoa mùi một đường chiên ở đó cả ta cho bạp. Nhưng từ mơ xa ra thiết bất nơi ca thư giữ bó nộp hiểm. Bọn bọn chìa phá rốt bỏ dắt chờ lắm trăm tay xâm phôn là phép xâm bó, rưu có cho là nà xâm bó. Đó rạp nà ọt khai từ chìa ông, kì nạ bạc bất bạc góp chứa ta rùa tì. À lâu ní dân mơ, xâm năng si cái đấy, câm xa khá cái đấy, dân hiên xâm đi than ban mở rơi phía rơi thắp phụ kê ọt mùa lê kì nạ bạc thì. Cứ đách thát ọt mùa lê. Vì phụ ấy bà kê rùm lê kì nạ bạc, xong mình sẽ thật bắt ông phê vào mùi cái ấy nơi dập hía. Xong mình sẽ thật bắt vào màn đọc cái ấy nơi dập hía. Xong mình sẽ thật bắt vào phê bí mê khúng. Hay nâng bắt chiêng mà bọn á sả nạ nơi khi nông khổng xa không dừng gắn. Ai cầm dịch khá, bởi hiên nằm liên nặng phạm dịch nụ cầm dịch khá nâng bắt bay cái ấy nơi rõ dập hía. Nâng bắt bắt vào bay cái ấy mê khúng. Hay nâng bắt vào bay rơi cái ấy chi á sả nạ khổng xa không dừng gắn. Nhưng chẳng, dù khơi anh ta xong rồi xí cầm dịch khá mân đùm lý tê cái nạng bạc. Môi tiền, miên tài phá lơi tài mùi mốc kì, để cầm dịch khá nâng xong rồi xí trời bằng cách cái nạng bạc thâm mây mùi xê anh tiền. À lỡ bà phô ơn mơ kì còn nâng dây cái nạng bạc thâm mây tài chú mua ở toàn miên nè. À lỡ dương mân bà không mà kì đại chú mua ấy đấy phù phụ gót bà cài hưởng đại chú mua hay. Bà gót tới chí ấy bịch bùn rí ấy ná chẳng tơ lục khai lục tiên, lục khai phường tiên ấy chẳng tơ. À lỡ dương công khó lường chú mua. À lỡ dương kết tha tá bằng cách cái nạp bạc nó mình này thầm mấy. Cá bằng cách cái nạp bạc mình này thầm rồi lia châu khá nha. Bà. Phú vô này dùng này cái nạp bạc cứ cái nạp bạc vì cá lá đòi krom và chưa bỏ rốt đòi mình tu sở nạ sở điếng được đôi khá nha. Chân thầy chụp bạc châu khá nha. Trong này anh túc xong cái nạp bạc xong xì ở nơi
cầm nạp bạc cầm được hai nữa là bảy nhá thì ta lấy chụp bách miền Nam khác chỗ kia bà à lấy và tha chụp bách chỗ kia tới cho lưu cô ca ấy tì mùi tôi ta cái nạp bạc xong xí rứ có phần này khác này cái nạp bạc xong xí để trong mà chụp bách mùi cầm được ha tôi tại phụ cột nâng miền thiết xong để ai chỉ cú chụp mùi kia bàn bà miền tại thiết bạc để bạc mình ai cùng khnề chỉ cù cường bàn chỉ đại khan ai lấy những mưa ta khang cấm sực hà những khang xăm những si ta miên thiệt xăm chỉ cù rứ co thiệt xăm chỉ bạ địch bạ thiệt xăm chỉ cù rồi bọc cấm sực hà những rang si miên tầm mũi gì kê trong bao cầm lăng ở bàn tràn ở bàn khăng tại ở riêng khăng ní kê kết thầm tu lê tê hay tu lê ní kê mầm bao ông tiệt à lấy dương tha ta à nâng tha thiệt xăm xăm cung hình như chưa cái gì nâng ăn miên thiệt xăm hình như tê sẽ tha thiệt bạ để bạ bạ để bạ mày riêng xí kê kết tha cái nặng bạ kê khăng cầm lăng kê khăng cầm sực há kê ở từ tôi cho tha cầm lăng kê sao y tê kê kết tha cầm lăng kê cầm bông tê sút khăng bà nè cái kinh chăng hay rằng sĩ thọ tha cầm lăng cầm dịch há cứ chi cầm lăng sai nụp đạn nè nè hay cầm dịch há thọ tha ơi cầm lăng xong sĩ ban là tập năng như thế nào rồi hay mình là trẻ trò nè chăng gì mới thiệt nâng thiệt bạn được bạn hay ta vì ai bắt lẽ bông là trở đất nâng ban on à nâng cứ to từ xuống cầm dịch há nâng xong mình gì tại dương mưa cả lóng máu cứ thiệt bọc con nâng cứ thiệt bạn được bạn à lứa thiệt bạn được bạn mùi tiền cứ phao bây giờ bảo phụ cọt phao bây giờ tuy mui để dương mưa khơi như tha chỉ ốc bạc sạc chỉ thiết bạc để bạc bảo phụ cọt nó cứ ấy tuy mui cọt bạc cai thì dây thái bạc chia thật bạc tay bạc tế chiết bạc tay nẹ tặng ọc nâng mình men rương bạc chia thật bạc tay mình men chỉ rương bạc tế chiết rứa còn dây ở ọc ta mình men chỉ rương sẵn cổ chiết tê cứ chỉ rương sẵn cổ cầm sạc ha rứa có sẵn cổ xong ràng si bị phu cả nã bạ và trang tàng pi nơi cam vị trí cầm bông sự thật nông sản phép đồn đạp chân cứ rương sừng cua vấn tài phụ con ắt trong sừng nỉ dây ca bứt tha dương thời rùm khnề làm bay sừng cua dương thế quát nỉ dây bản lọp vị trí phù rót tha dương thời rùm khnề làm bay sừng cua chiết tam bứt ca bứt cầm sực há kết tha bờ mân từ bâu chùm môi ràng xí khluôn tờ ruồi chân bâu môi ràng xí miền nay tha sừng cua cầm sực há ai xong ràng xì, tự bốc cho mùi cầm giật hà, miền này tha xong cổ xong ràng xì. Cầm giật hà bốc xong xì, miền này tha xong cổ cầm giật hà, xong xì bốc cầm giật hà, miền này tha xong cổ xong xì. Nhưng chẳng thiết phao bà giáo ấy nữa, vì chỉ thiết bạc đi bạc đời đài. Bị bố ấy, bố cầm giật hà, không nên sổ chăn tiết ấy nà trong xong cổ xong xì thế. Ai xong ràng xì, chẳng này có không nên sổ chăn tiết ấy nà tới trong xong cổ cầm giật hà thế. Bọn đá, ràng xì, trong dốc xâm lê như bọc luôn bị cầm sạc màu vinh và nè trong lên cho chân cầm sạc vinh ai cầm sạc trong chân xong màu xí to từ tiền nâng ai thiết bạc đi bạc hay thiết bạc đi bạc nê dương mưa tơ ta kì ai lẹ bong bàn ọt ní cứ chỉ riêng thiết bạc đi bạc đại bị ba ai phụ quát cùng khả nìa mùi tiền ní mấy nhóm giấy thân nặng xong lần xí nâng thân nặng cầm sạc hà à lấy thân nặng chua đất non cả nặng bạc xòm xì xua tha bộ quát sốc chất lẹo bong phò bởi giới bực cố đàm bay à vây đại kia hai tha sừng cổ chết rứ có kê kron tập ra quyện sừng cổ chết đàm bay lẹo bong phò bởi giới bực cố xong ràng xí miên ở nụ bật thiên miên ở kẹ lì kha nâng miên nẹ bật tây tiết nông chua đất non đại chia à tây đại chia sau đó vào kia chỉ là tháp phân nước cái nặng bạ xua tha nơi pê đã tự bốc và châu cho mùi cơm dịch hạt chênh cái nặng bạ thầm ấy ta đầm lấy rồi bọc bụi con nơi xa mơ đôi ca nơi khăn nông phạ cái nặng bạ dân một nốt rứ có đầm lấy rồi bọc bụi con nơi khăn nông cái nặng bạ thầm ấy ai có phô chiền à nâng ọt ấy nè ta bà dân bụi con nơi tự châu nơi khăn nông cái nặng bạ thầm ấy bọn ta đầm lấy tu này tiên rồi bọc bụi quát thật lẽ tiếp chiên ca nơi cái nạp bạc xòm xí bánh hà mùi tiền chúng lấy tiên hóa đi ở nụ thiên bạc nụ thiên bạc xòm lần xì từ nơi cái nạp bạc thầm ấy
ถ้าแกเอาอย่างอนุเทียนเตียนปนตายเป็นนั่งไรมีอนุเทียนหมวยนะกรรมฆ่าอนุเทียนหมวยอ่ะสู้ท่าระเวียงอนุเทียนปีนั่งตาเนี่ยหน้าประตอปีซ้ำมึงสี่ผัวอนุเทียนในคณะปะซ้ำสี่บ้านในท่าประตอปีซ้ำสี่คือกอดต่อโจคณะปะทำไมอ่ะประตอปีซ้ำสี่ผัวอ่ะปัญหาเลยซ้ำซีซ้ำซีไปเทียนนะแต่ประตอพิซ้ำซีหนึ่งแน่อนุกรรมสังหาหรืออนุบอซ้ำหนึ่งซีปัญหามวยมวยเตียนเจ้าสมาชิกอาจารย์ไตรเชี่ยประเทียนสถาบันจัดตั้งหรือบอขณะปะหนึ่งมวยหนึ่งมวยแต่ได้ไม่เทียนได้เจ้าในปัญหาเรียบจำบัญชีไปกี่จนโชยชั่วโมงโดยเฉพาะมันใหญ่ใช่ไหมในพนมเปญซอมเรียงซีบานพรำอาสนะกรรมสขาบานโซนอาสนะจอบบัญชีรวมอ่ะผู้บัญชีรวมไปกี่จนในพนมเปญขณะปะมวยมวยเถื่อนมีนดับปีเนี่ยเป็นเสร็จจอแล้วประธานดักเนี่ยหลุมดับเลยมวยมาปีขณะปะซอมซีจอหลุมดับเลยปีดักเอาไปหน้าบ่ดักเอากรรมสขาไม่ไงครับจอเนี่ยเลยปีเลยใบเลยบุญเลยแผลมปอซอมซีไอ้ที่ในตะนาไอ้ทะเลจะขอเกมันผมปุ๋ยผัวกำศข้ามีนมาไอ้หนึ่งเป็นฟังเหืองไอ้คางกำศข้ามีนเสร็จมาโชว์เลยปีวีตัวแต่เรียบตีมวยตีปีตีใบตีบุญตีพรำเจ็บไปกี่จนมาปีอังกฤษซอมหนึ่งสี่ให้บันตีแบบมวยบันเจ็บไปกี่จนมาปีอังกฤษกำศข้าปุ๋ยผัวกากีจะบาดโจ้เนี่ยยังกุมหายทางกันปะซอมซีกำศข้าที่ยังหายอังกฤษกำศข้าอังกฤษซอมซีจ้าไอ้ช่างจึงเกยจะเจ้าหนึ่งกับปงจามกับปงจามกำศข้าชอบบ้านน้ำกไก่ยังนะซำซีมันจามด้วยเชือกผมเปิลหรือผมมวยมันจามนี่นะเขาเลยกุมอ่อนเจ็ดไอ้ช่างอ่ะเฮืองไอ้อังกับเพียบซำหนึ่งซีสกจัดไอ้อังกับเพียบกำศข้าโชว์เลยเลยปีจะเนี่ยได้ชอบเลยปีเลยใบเลยบุญเกิดใหม่นั่งช่างปัญหานั่งอ่ะอาซาลทิศได้เหมือนอาคุ้มนี่บ้านนี่หายซาลทิศปะเดือบปะไปหรือพอลไปย่อยบกโกลนั่นคือคลังนะแต่ปุ๊กก็โคตรมันเฮียนยัยซาระเพียบเลยบ่าไอ้เหล่านี้ก็สมเปรียบเรียสำหรับมันแต่งสันบ้าบรรโตปิบานสำหรับใบไม้นิคบาทก็หนึ่งปอดสำรวยจีบรรโตจูนลูกมันเดชมพาวรนบ้างยังเคยจะส่งใบแต่อังกับเพียบตัวระบาดลูกสามแรงสี่บ้าโดยจีอ๋อโลกได้ทรอบเธอจีเมกณะปะซอมรังสีไปจำไข่กระปงจามไอ้จังก็กระปงทะเบียนกาประกวดไปเจียงขณะใดเมียนดอกเนี่ยนี่ด่าเนี่ยนุ่งดอกเนี่ยนี่ด่าเนี่ยนุ่งหายเดาแต่กระปงระบายขณะนี้มันจะสมรองขณะพองขนมปะถมวยบ้างขนมปะถมวยเฮ้ยจุดตำรำอ่องกับเพียบลงเพียบปีมาเลยกำสุขาไอ้หมอโจโลกลำเทียนจังจึงเคยทันที่คือจีปัญหาสมกสมานมวยแต่สมออยบองปนไปเจียปรัดอ่ะบาเมตาดาวอารามให้คลอมมือเนื้อเมียดได้บัดบังเนื้อเศกฤติไทยธนูบอกขณะปะไปช่างแตงปีได้กบงได้บอกพระไปเจียบราดนั่งเองไอ้แล้วนี่เข้มโจลเราจะปล่อยบุญเทียดได้จังสมอ้อยลูกมันจะช่วยจุ่มเบียบผ่องได้บางยังเคยท้าอันแล้วนี่คือขณะปะแตงปีได้ยังเคยท้ากบงได้ประกาศบานจีชั่วจรณาคนได้จรณาโน้คือท้าเวงอบสดุกยังเคยท้าบิดตรำแต่บานแต่ชั่วโมงเทปันแต่บิดมันตอนมินสกรรมเพียบไปถึงอ๋อไอ้เล่านี้เขียนอุทิหอธาคณะปะแต่งปีนั้นประกาศบานจีคณะปะทำไมมวยเดียวนี่กรณ์อุทิหอเลยดำใบเอาเวถือเอาคณะปะแต่งปีนั้นฉับเอาประกาศเอาใจดำชูนโป้บ่าชูนโป้เอาฉับใจประดอยดำแล้วอุทิหอธาประกาศบานคณะปะทำไมมวยลูกบันดาเมียนโสตเทนิยมอย่างนาได้ตั้งจมพุ่งดำเนินการในขณะปะทำไมนี้ถ้าตาอาจหนึ่งเมียนการิจมรานเชียงกาได้เนื้อจีขณะปะเรียงๆครูนบานเต้บานเนี่ยดักน้อมดอดได้บาลุ่มหนึ่งขณะปะทำไมแม่นปนตายมนุษย์ดอดได้จีปะเทียนปะหรือก็เจียนุปะเทียนปะนั่นคือจีเนี่ยได้ทรอบดักน้อมปะเมาประมาณนัดปราจีรุ่ยมาเฮยให้ไปกรอนแต่เลียบปอดทำไมให้เนี่ยดักน้อมโกลยโยบายดักน้อมคือดอดแดงถ้าตาอาจหนึ่งเบียนกากรมโตรโดยจะไว้ในจิกาสมัยสมัยระบอบมีปะถึงปีได้ลุ่มดัดบ้างบ้างแต่นั่งรอนะให้บ่าวพงศ์เกิดตึกชมันเย่ให้ลูกศรเสียบันเลือดเตี๋ยหอให้ถ้าเลือดถ้าประกาศบ้านปะทำไมมวยบ้างปนแต
ຄະນະປະສັມສີນៅສັນບາດນີ້ອາປຽກໃນສັນນະເວມີໃຫ້ຜົນເຈີນນະ ផ្អែកទៅលើគោលការណ៍ច្បាប់គណៈបកដែលធ្វើឲ្យគណៈបកទាំងពីរពិបាកព្រោះយើងនិយាយរដ្ឋយើងអាចធ្វើអ្វីខុសពីច្បាប់ទេបើបំពេញតាមគោលការណ៍ច្បាប់ហើយទៅសុំក្រសួងមហាផ្ទៃគឺលះទេអបញ្ញាទេឥឡូវយើងមើលថាបញ្ហាច្បាប់អីខ្លះដែលគណៈបកកម្មសិក្ខានៅគណៈបកសំស៊ីត្រូវគោរពយើងយកច្បាប់ពីរច្បាប់បោះឆ្នោតនិងច្បាប់ជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រច្បាប់គណៈបកគេចែងច្បាស់ណាស់ ពលរដ្ឋម្នាក់ពលរដ្ឋខ្មែរម្នាក់បាទអាចជាសមាជិកគណៈបកតែមួយទេបាទនេះឥឡូវយើងពិភាក្សាឲ្យនឹងមួយបើសំរងស៊ីកម្មសខាចង់ពីអ្នកហ្នឹងចង់ធ្វើប្រធាននិងអនុប្រធានវាតើតែជាសមាជិកគណៈបកបាទណាអញ្ចឹងបើជាប្រធាននិងអនុប្រធាននៃគណៈបកថ្មីយើងហៅគណៈបកថ្មីសិនចុះព្រោះគេមិនទាន់មានឈ្មោះដាក់ឈ្មោះខុសទៅគេខឹងព្រោះគេចង់បានឈ្មោះព្រោះណា អញ្ចឹងវាតើតែរាំងស៊ីហើយនឹងកម្មសខាជាសមាជិកគណៈបកថ្មីបាទប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះកម្មសខាជាសមាជិកគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សមានតួនាទីជាប្រធានអូខេអាប្រធានហ្នឹងលាលែងបានទេបាទសំរងស៊ីជាប្រធានគណៈបកសំរងស៊ីនឹងជាសមាជិករបស់គណៈបកសំរងស៊ីអញ្ចឹងវាតើតែកម្មសខានិងសំរងស៊ីលាលែងពីគណៈពីសមាជិកគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សនិងរាំងស៊ីលាលែងពីសមាជិកគណៈបកសំរងស៊ី បាទណែអ្នកគាត់ពាក្យលាលែងដើម្បីទទួលបានសិទ្ធិជាសមាជិកភាពនៃគណៈបកទី3ពាក្យលាលែងហ្នឹងគឺការបញ្ហាមួយឥឡូវខ្ញុំនិយាយពីបញ្ហារបស់សំរងស៊ីបុគ្គលបញ្ហារបស់បុគ្គលលោកសំរងស៊ីគាត់អត់បាត់បង់តំណែងសភាទេដោយសារលោកសំរងស៊ីជាទុនដិតជាប់ពីរដ្ឋាភិបាល ដូច្នេះគាត់បានបាត់បង់អាណត្តិជាអ្នកតំណាងរាស្ត្ររួចស្រេចទៅហើយដែលរដ្ឋសភាបានប្រកាសជាផ្លូវការហើយអញ្ចឹងកាលណាគាត់លាលែងពីគណៈបកសំរងស៊ីគាត់អត់មានបាត់បង់អ្វីទេបាទទី2កាលណាគាត់លាលែងពីគណៈបកសំរងស៊ីបានន័យថាគាត់លាលែងតាំងពីតួនាទីជាប្រធានគណៈបកសំរងស៊ីតើគាត់ភ័យព្រួយខ្លាចគណៈបកសំរងស៊ីលែងខ្លាចជាផ្ទះម្រងរបស់គាត់ទេ គាត់អត់ភ័យទេបើទៅប្រកាសផ្ទះថ្មីសង់ម្បងគាត់វិលមកវិញពីព្រោះផ្ទះចាស់ហ្នឹងឈ្មោះសំរងស៊ីបាទអញ្ចឹងសំរងស៊ីវិលមកផ្ទះចាស់ដែលមានឈ្មោះសំរងស៊ីវាមិនជាបញ្ហាទេដូច្នេះការរក្សាគណៈបកសំរងស៊ីឲ្យនៅដដែលប៉ុន្តែលោកសំរងស៊ីចេញពីគណៈបកសំរងស៊ីមកនៅគណៈបកថ្មីនឹងដឹកនាំគណៈបកថ្មីមិនជាបញ្ហាទេដើម្បីទុកអាសនៈប្រសិទ្ធិនិងអាសនៈ មេឃុំ22ហើយនឹងអាសនៈក្រុមសាគុំកាត់ជាង1000បានអត់បញ្ហាទេហើយលោកសំស៊ីក៏អត់ភ័យដែរគាត់អាចត្រួតគណៈបកសំស៊ីជាប្រយោលក៏បានដែរឬក៏ក្រៅផ្លូវការក៏បានដែរបាទប៉ុន្តែសម្រាប់កម្មសខាលំបាកកម្មសខាបើលាលែងពីសមាជិកគណៈបកសិទ្ធិមនុស្ស ទី1បើលាលែងខុសពេលកម្មសខានឹងបាត់បង់តំណែងជាសមាជិករដ្ឋសភាបាទអញ្ចឹងវាមានតែប្រមុខឯងកម្មសខាត្រូវលាលែងឲ្យត្រូវពេលយោងតាមច្បាប់បោះឆ្នោតរដ្ឋសភាលុះត្រាតែក្នុងកំឡុងពេល 6 ខែមុនការបោះឆ្នោតបាទបើកម្មសខាចង់លាលែងពីគណៈបកសិទ្ធិមនុស្ស ដោយមិនឲ្យបាត់បង់អាសនៈរដ្ឋសភាកម្មសខាត្រូវលាលែងឥឡូវយើងគិត 6 ខែមុនការបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃ 28 កក្កដា 2013 បាទអញ្ចឹងកម្មសខាត្រូវលាលែងក្នុងចន្លោះថ្ងៃ 29 មករា 2013 ទៅដល់ 28 កក្កដា 2013
à thưng ở bắt bong nghe à sân nạn nâng đồng bệnh bàn xì vẹt khai một ngày vì ngay rưu có phụ mùi khai chẳng tư chẳng ok bê với liên bàn phụ mùi khai chẳng chắp đá em liên lên vì ngay một phê mùi mong phôn ta mà có tốt phê mùi mạng ra phí bọn và bấy cầm dịch khá trời tự liên lên nông chờ lọc ngay nâng đồng bây từ chô rùm là bạc thầm mây nâng bàn dịch đây thá cái nạ bạc thầm mây mình át cao môn thang ngay mà phê phụng bấy mạng ra phí bọn đọc bấy bàn dịch đại khát bờ sân chỉ cầm dịch khá mình chọn ngồi bắt bóng tầm này chỉ tầm nàng riêng tại bờ cầm dịch khá hiên lẹ bóng tầm này tầm nàng riêng cái nạ bạc thầm mây đầy miên xong xì chìa bởi thiên cầm dịch khá chìa nụ thiên át cao môn ngay mà phê phụng bấy mạng ra phí bọn đọc bấy tại bờ cầm dịch khá khá bắt lôi sửa phía khá bắt tầm này sửa phía nâng cầm dịch khá mình ai chô rùm bạc nạ bạc mùi xong nàng xì môn thang ngay mà phê phụng bấy bàn dịch khá ní mùi cho bậc cầm dịch khá lẹ bong môn cả đời khối cả đời cầm dịch khá nửa phê tiết à tẹc tôm bẩm rong túc nữa khá mà thưa cả nạ bạc thầm ấy nó bị chú khá nếp bọ tầng khối bị ọt cả phố cầm dịch khá hiện tại lẹ bong cả nạ bạc sức mà nụ bà nà lẹ bong tuần tư dịch vụ thiên chân cả nạ bạc sức nụ nơi đỏ đài cứ bê nông cả nạ bạc sức mà nụ mình mến chú cầm dịch khá thế nè chúng mua cái nắp bát sứt mà nô, nơi pe đã ắt cầm dịch há ta ao mê ao nền nạp sen thư về thiên nạp bát sứt mà nô chỉ nuốt cầm dịch há kể nạp sen nếu miếng gặp nứt hiện còn ba hiện chỉ với những cầm dịch há xem lên từ tua cầm dịch há từ lọp màu với nơi pe ở đây bồn tẹt thay số khnì ở gần mày giờ, và xong đường xí ấp anh nhà đây phù cái nắp bát xong xí từ lọp màu với những anh mình giờ nè, tại sao miếng cái nắp bát sứt mà nô bà sân chưa bật thiên nâng khoản ba hiện chi với dân cầm dịch khá sẽ cầm dịch khá từ sang là cột tham ấy là hãy bỏ mà vĩnh kia ăn dỡ thêm mấy tới à tận nắng ấy chỉ pan há bà cầm dịch khá à, lấy mũi tiền giấy pi đầm nang riêng là tây tiền có ai phơi được cầm dịch khá bà này tầng mập đầm nang riêng là bạn xong xí tầng đầm nang riêng là bạn cầm dịch khá bà mình cho ngồi bắt asana đầm nang riêng cứ thời liên lên chắp bị thay mà pay của buôn mạng ra bị bòn đập bầy không sẽ lọt bên nữa một nước ở ba này chẳng ba này tha sờ róc sạch cây tơi cái nắp bạc tham mây đầy rùm khi nia rồi viếng cầm dịch hàng đường xong xí bị ba nâng cao môn thay ngay mà pay của bầy mạng ra bị bòn đập bầy à bà cô cao cho bà vì phu bờ này ai cướp cho bác tôi này ai hiên lẹp bóng pha bây giờ anh chuẩn bà vấn đề phụ quạt này giờ bịa chuyện mà giấy phải làm thế phụ quạt chết phao giấy bọc cồn nâng ai sầm kêu bọc cồn nâng à chỉ pành à lấy dương thì giấy ông pí ca bậc cả nạp bạc bị cho đã bịa bật thay bật tay chấp bắp cả nạp bạc bùm cầm nót chấp ba mình ao nẹt để miên pì rốt thưa này dỗ mai vừa một đọc bên ấy mình toàn chia ca bà ra mà rồi bị rơi thì còn từ nét miên phì rốt mình ai cho chú mua ở cái bỏ chân nào ở nước bàn vấn đề bà gạt nạ bạc bàn rứ có nơi chia sở nhà xua đôi chân ấy cầm giật hai miên phì điệp chiến vĩnh miên phì điệp trong mệnh ràng xí chia phì rốt từ chuẩn hỏi ràng xí trong bà gạt cái nạ bạc hai khuôn ái chia phật thiên cả nạp bạc thầm mày chân cầm dịch hà kết thà bờ sân chia chỗ bác hà mình ơi ràng si bạc cao cả nạp bạc thầm mày chân cả nạp bạc thầm mày thở bạc cao đòi chung mua cầm dịch hà bà rứ có ràng si ấp túc chất cầm dịch hà ràng si tờ rư mà nước chùm nít nâng túc chất một phót cứ chỉ nét đã bịa xong bằng cao cả nạp bạc thầm mày เนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวแหละกรรมสภาประกายอีบรรลุประเทียนมันอาจดัชมูสมประกายหนักปะบ้านถึงไอ้ช่องบรรลุประเทียนมันเอาช่องดัชมูเนี่ยจับดามีเรื่องไงเนี่ยไอ้บางอย่างซีมันใหญ่การีช่องเธอไม่ตุกเจ็ดสคาเองเด้อนะตุกเจ็ดคาเองสมัยคาเองจมวยสมัยยุก็ทอดไปเจอกันนี่ต่างเนี่ยฉันช่องส้มเยอะตรงนั้นจมนิดบักช่องเตี๋ยห่ออนุประเทียนหนักปะสามซีหรือก็เป็นน้ำเสงฉันจับดามปังหายใจยืงกลุ่มน้องจะลองไงกาให้ไม่ก็ยืงอตุกจัดคืนนี้นะบองเนี่ยบองหนึ่งโอนอตุกจัดคืนนี้นักกาการอัดประกอบจีบีบาให้แต่นั่งเนี่ย
bờ sân chia bộ cọt bất chỉ giờ bịa ấy sừng cua chiên nâng vô mà thơm mềm tên tay à hướng ông mấy nhân viên lục ông hai tay dương mưa thế bộ cọt bờ sân chia cùng kết pi tu này ti tầm nay việc xong ta ở cho là na ấy mà hai cho là na chia được tay bây cao lạp đồ ngày đọc phèm mạng cà ra pi pon phẩm buôn lòng tới khu tập bạc ca ban ba đá ta rương ta rương bát thiên nụ thiên nâng ai hai rương ấy cầm dịch hai vô phẩm mà xong si thư bát thiên này sao cầm dịch hai đăng ta rằng si mình mau sốc mai bàn thế đăng ta mau ăn bàn mến cam bị chia ham nói rằng si mau thế cà bớt xong mình si trong mau ngày nát các bạn ạ không biết pina hàm phần tai rương xong mình si mau xong mình si thở mau sắc xa nên sao chỉ lại xó nữa nè để chỉ rương phành hà bò xong si để cầm được hạ đăng cho bạn nè tận năng ạ ban này thác cầm được hạ đăng thác rằng si đăng tận năng khai với thư và thiên khai với tê ai cầm được hạ ông ánh với thư và thiên không với tê thế ảo thiên không tê sùng khan chiêng mẹ nào thiên kèo tiên dùng khăn này nắng anh chưa chụp nói môi đẹp cua bị trà nà để dưỡng anh mưa khơi chứ bác tha bành há vì nơi tận nâng ai hai mũi tia đang xem trong một chuyện nắng công lục xong mình xỉ để dưỡng mưa ta phụ quạt sọc chất lẹ bong trao từng ót mấy chỗ nặng vạn thơm mây ở hận hai ca na riêp thơm mây tu sẵn nặng thật khoai như thế tiền khoai nhận mạch lẹ khăn thì cạm bạc khang xong nền xí và có chia rừng tấn từ lưu lẹ khăn đi cạc nạp bạc bọc luôn bà khang cầm giật há nơi ta ua tha lẹ khăn đi cạc nạp bạc sự nữ lõ chân châu niềm mây là nền châu niềm mây bà hai thứ mấy ở toàn vì phú dung tam chấp bạc bọc chân áo châm châm bạc hai lấy cư cạc nạp bạc mũi ai từ châu ruông bạc cút bạc chênh bọc chân áo bán lúc ta từ nạp bạc nâng biên ở dụ để cao dạng tích ở bán cao dập ngay được bày khai dạng tay. Bà. Chứ vợ nơi ta lẽ lọ phải tiên và tung như thế này. Ta ai cao môn cao dập ngay đó. Ní bà này dây thầm thật cả cao thế cho nơi hướng cầm thiên dụ bái tay. Ở nước mình dùng khăn ấy phụ quát miên cái nạp bạo hợp chẳng mà quát mình thư cầm thiên dụ bái đây. Thì nơi ta nâng ai đại phụ quát. Hay mùi tiết để bà chia bọt nơi bà cha ná bàn tiên. Xua tha ta à vậy đại kỳ trong vậy ta chênh chênh nâng chênh nơi trong na ti mũi thưa ở cái nạp bạc nâng ở ban chân đây tay bây giờ đôi lúc sau ta lẽ lọp bà đại phụ gọt đấy và tha sẽ lãnh nghe hao hay vì bùm miên gà hai thà vì sna lo cho mũi khi nê tế bạch bạc khi nê xung cùng ở chê khi nê mà đoàn tiết đôi ca ngay đọc thèm mạng ra bì bòn buôn mình chăng bà thật nâng là chê cho nói dương vị chà nà bà บ่าไอ้เหล่านี้ก็ส่งไปวิเลียสำหรับบันเทิงสันบ่าบรรทออปิบาลสำหรับบันเทิงนิคชมบาทก็นึงพอดอลสำนวนชีบรรทอจูนลูกบรรดชมพาวรนบ้างไอ้เหล่านี้คืออัมบันเทิงลูกบรรดบานจะเบียบจูนให้ได้แตะตรงตัวหนึ่งดำนาคาในสมปองเพียบระวักระปะประชันหนึ่งปีหายคิดพิเศษก็ถ้าจอลนาเอาไว้ได้สอมเรียนสีกรรมสุขากับปุงอสมาสมัยใบนั้นก็เคยทำเหมือนตอนบานเจนจิรุเรียงหายมวยเวงเทียบสำหรับขณะปะทำไมได้กิโกรงท่านนักประกาศนั่งอ่านนั่งรัดแต่ก็ปุงแต่เครียดชงายปีกาสมาสมัยหรือว่ากรรมสุขานั่งสอมเรียนสีนั้นกันได้ชงายติดผ่องได้ไอ้เราดิฉันเราเมียนจุดหน่อยมวยเทียบได้ชมเคยท่าบองปนไปเชื่อประหลัดกับปุงแต่ตามด่านหายดาวอารมณ์บุ๋มพอดนั้นคือจะต้องแต่นั้นกิจสัญญาหรือบ่หลุดกรรมสุขาในเองเราเบี้ยงกันหน้าปะถึงปีนี้ยังเคยท่ารูปผมบนในกาสัญญาขอขณีบาลูกซ้อมแรงซีคือจราอันเบี้ยและกันหน้ามวยได้แก่ท่าตรงซ้อมแฮดพอลเชียงกรรมสุขาก็เป็นท้ายสำหรับลูกกรรมสุขาคือจะกาสัญญาไม่หนึ่งใดแต่มาดองได้เจอเรื่องมวยได้ยังอายได้ยังบานท่าจีกาก็ฮอกพูดพอจุดหัวหายจังลูกบันดัตก็โดยเฉพาะพ่อชีวิตท่ากำศข้าก็สัญญาปอลตังปีลานแปดไอ้ด้วยเปียทะลานแปดเหมือนเดือดเข้าปีลานดักจุกลานดักจุกอัปบะได้ติงแต่ลานกระจากกระตุ้มไอ้จังเต้ายอดกายไทม์ใส่กองไอ้จังเต้าเวเต้าจะลานดักจุกบ้านไอ้ปนแต่สำหรับเปียทะลานแปดเราบุกแปดเราอุปกรณ์แปดจะถ้าอุปกรณ์ปาริคาแปดเมียนตังปีวิจัยบันดัตดามใบประจำ
cả nơi khôn ông ổng lòng nâng thân làm sống cấu, oxygen, bụng cho lấy dây chóng mà gặp lệ. Nhưng chứng mình bên chỉ cả ghi tiết bánh trái cầm sụ khá lúc bán xa này dạ. Thát nâng phần đó mà không cứ rụt dân ổng lòng nâng mùi. Bà nâu bây chạm mình đô lập đó tuần. Nè biên này thật cả lại nè bây chìa bỏ rọt khóa khát cháy lùi. Bà nâu khôn ông khát đập bán cứ miền. Bà biên bà cát bọn là lại. สำหรับบ่ามัตไตสลาเนื้อมีเรื่องจะจรานทิศละหุตดอลมาแช่มันโดนกะสิกรรมจึงเข้มจ้องเอาลงบันดาลช่วยช่วยทุกกาจมเรียบจูนตดอลบองโผล่เมื่อทาประสันบ่าคณะปะถึงปีนั้นกิจจองสมปอนอภิปริกกบการคณะปะทำไมมวยบานแม่นุจกกาสัตยาหรือบอกกรรมสุขานั้นเชี่ยบันตุก เนี่ยน่าได้จีเนี่ยดอสไลกัมสุขาดอได้หรือก็ช่วยเอาซอมแรงสีไรปนหลุมนิดมาอ๋อหล่อนะการนักเคลื่อนจีสุนุนิล่ากัมสุขาอ้ายมีนกับนิดยังมันตีบานเถื่อนร้อยไปร้อยก่อนอ้ายมีนกับนิดจังบอกมันตุกคละดักตื่นลือสมาซอมแรงสีปีผัวกัมสุขาเหมือนดังทาสัญญาบอกลุ้นทุนทุนนะ อะไรยังเกิดได้ผมไปตัดดอกคุ้มวิถีเมียนลานสังกรุงตอนผมไปตัดดอกบ่ากรรมสิค้าอัดตึงลานเด็กเลี้ยงโดยลูกสาวจะเรียกมันเลยกี้เจ้ามาตึงเลี้ยงกับตึงบานเด้อมาตึงเลี้ยงยังน้องนี่ยังมาเรียกตัดด่างตีบ่าตึงลานไอ้ดักฉุกยังมาไอ้ยังนึกยังเรียกตัดด่างตีไรที่ตะปลอมมาเรื่องลานเป็ด แต่ลานดักชูกันนั้นจำยืนใหญ่เตียนได้มาทาลานเป็ดตั้งมาจำเอาขอนบาเชียงลานเป็ดได้เป็ดไอ้ชนหนึ่งเป็ดรอดมีนนี่เอาปั้นเป็ดยืนมีนสับไงกับม้าน่ะทำหลายลานทอมลานนั่นกับม้าได้บ่าก็เหมือนแมนปอนปีปอนได้นั่งให้คนนั้นคนหนึ่งผมใบจะนับเนี่ยตาประมาณนั่งมวยบ่ามาเส้นเพลิง ผมไปสำนับคุมเตอร์บัดติงทำงานประมาณกะโลนั่งอ๋อทำมาปอนนั่งตื้อเสือไอ้คุมจุดเตอร์มวยโอมาอยู่เสด็จเจ้าหรือก็ไอ้หรือก็ตาโอฟลึงนั่งใหม่อ่ำเส้นเจ้าได้จังเวียเตอร์ยิงเส้นเพลิงยิงขอนมาติดได้นางไงเรื่องกุมกึตาเปย์ไปใช้เถื่อการมาสุดซาสร้างเตอร์อ่ำเส้นนั่งเอาแต่มันมาเส้นเตอร์ใช้อ่ำมาสุดอ่ำสร้างต่อยอดได้เอาแต่มันมาเส้นเส้นยังเฮาอีน่ากับคุมยืงบาน บานบานบานมาซึนเพลิงได้คุมกรรมสิขากบเขงอ่ะแล้วเต้นอย่างนั้นเส้นเด้อเอาแต่เวียดได้เต้าได้อัดตอนทลายเกิดลายมาสุดลายสังจ้ะมาเตยสลาทุนก็มาคุ้มมีเมียนอย่างเฮาอีน่าบุญพรำพุ่มอะไรยังไปแต่พรำพุ่มบ้านนี่ต้องมาคุ้มคนหนึ่งดับผมใบคุ้มเวียดไกลสับพุ่ม ให้ไกลสับพุ่มมาเตยสลาไกลสับพุ่มมาในท่ามาเตยสลาไกลสับขนมตัวเต๋อเนี่ยฮะไอ้มาแช่มาดูสายชื่อกะสิกรรมเนี่ยพอเราเสียว่าเรากะสิกรนั่งไปเยอะละละหนึ่งละตากรรมสิกาเถื่อกาจมนุยอ๋อเถื่อกาจมนุยกรรมสิกาดังขลุ่นไอ้นะ ก่อนแต่มันตีปะนั่งไงไทยประมาณมาคายมาคายไปจูนหนึ่งเป็นเนี่ยนะให้ก่อนจะจับนายเวทีการเลยอยู่มานเพลิงอยู่มานใส่กระดาษสัตว์แต่ลอยติดจะล้อมแต่กรรมการอัตการลอยกูดสัตว์นั่งสมัยแต่ยังใหญ่เถอะพวกกี้จะจัดใหญ่ไม่เลยทำไรอเมริกก่อนจะโชว์ชั่วโมงปีนี้ต้องไปได้พวกกูไปเจอเนี่ยก่อนลอยได้ เหมือนโยลอยจะโซ่ก็โยลอยสมัยบัมราเซว่าจัลลนาโคสนาโยบายคือคอสต์เลยเลยสกัมเพียมโยบายตัวจะไหนเลยแล้วกรรมสิกาซ้อมในยาข้างในโยบายโดยเช่นนี้ดับใบบัมปิ้งกิจสัญญาข้างโยบายกรรมสิกาเตอร์โยลอยมาเพื่อสกัมเพียมแล้วกรรมสิกาดังลุ่นไหนซ้อมหนึ่งซีก็เตอร์การลอยได้สมัยสกัมเพียมโยบายขณะปะนั่งเลยขณะปะนั่งได้ขณะปะเจริญก็เตอร์การถ่ายวิการดับใบโตรตรงสกัมเพียมโยบายโดยเทคนิค ปัจจัยการโจรมรบบสมาชิกคณะปะในมวยในมวยขนมการโตรตรงถักบิการเราคณะปะคือเขาคนนี้คณะปะพิจุนมีสมานในเจ็ดสมาชิกโตรตรงชีวิตเพียบในโยบายวัปปะคือชินหมกแต่นังให้บางคณะปะพิจุนมีโอกาสอภิวัตคุมสังกัดมันชราน
vì vô không sân cắt mình mến ban lôi tập đi thạm ca chia thế ban ấy dù mà thế ban chờ nó cứ chia ca bầm mô bầm phúc thôn thiên xây thiệt đại miền bầm phúc thôn thiên sắc mạng chất hay thòm đá ta kê sắc mạng chất kì mến sắc mạng chất ta tam nửa vô bài lẽ lọ bọc phải trang thế cứ không mê không na để chọp cho nó chia được bọc là bạn chia chân cảm chia mê không nút nâng miên ca chô rùm chả ơn bì bà chìa bà rọt cực nâng nè ca cứ cực sạch tốt sẵn cùng tàng vì sai ai cái chân tàng vì sai ấy thì chứ nế không đầy cái nạp bạm chìa chân cực rộng cứ miên lật tập hiếp à bì vọt chả ơn bẹp bọt hành thạ bì ca à lời không đầy cầm đầy xăm lành si bán hẹt ấy bàn hồ ạ bán mau bì nè vô bài bọc luôn bà chăng nâng xếp cách tí xa xa rầy bà chăng nâng ca chô rùm bọc chìa bà rọt bố nó vô bài bọc quát xong bây giờ nẹ lụa thấy gặp hay đấy nâng dây ở ốc mà nẹ lụa thấy hay mấy bà xâm đây cầm giật kha cái đây mấy xong mình xì cái đấy anh ác hiên là tinh thấy xí dây ở ốc đúng không đó anh ác hiên tinh thấy xí bà không nâng cầm giật kha rồi xong xì cảnh tại nâng hai bàn không đại xong mình xì chân nè chân nào đó đó bọc chân nào anh nát bà tốt cứ chảnh tại sao ấy tại sao mê không xong mình xì khám yên lật tập hiếp thưa ông chia phó rốt mình chụp nửa tục chất hơi châu ruông chỉ thạo với ca nên xa mặt đấy nâng cầm lắng đồng bệnh ảnh vọt khung nâng thế à lớp cầm giật khá chú bác hãy cầm giật khá chăng do à lớp biếp chân em bọc luôn ấy chăng ơi xong xì chui hệ không xong xì nâng cháu ấy tha ôi anh bắt nâng bạc cho ngọp hay hay anh mà đã thêm tiếng ngọp anh ấy và đã thêm từ đấy là anh sắp kết căn cái nạp bạc xong xì khôn anh rùa chiên từ bậc cao thế bạc thầm ấy nó về tình yêu tấn ấy thấm ta cái nắp bát xong xí ta anh miên mà phây của mũi hay nâng miên mê khung nơi ta xong xí phây là tranh nơi ta xong xí bị ba nông ca bẩm pin cách sàn nhá cho từng hoàn tự bô cầm giật há sẽ từ dương rồi bị cầm giật há đại sàn nhá chổ lỡ nhưng mình chưa tha xong xí ta đuổi thế chăng tiên mà vinh tụ bây chỉ bậc ca cái nắp bát tham mây tranh cả đời ca sàn nhá chấm pẹt rồi bọc cầm giật há cứ nơi tại chỉ ca son nhà đại cầm ca từ bẩm pin hai bậc cầm giật ca mình ban bẩm pin khăn ông rúp hiệp cọp khăn cái nạp bạc sinh nô hai tu bây giờ cầm giật ca từ thưa nô và thiên nạp bạc thay co che ất thì bồ là cọp đọc nạp bạc thay đại kia này dây thá cầm giật ca mê pro pi sinh mà nô máu nạp bạc thay làm bay kích ông rẻ son nhà nương ai mà được chứ này mình men chưa ca là o thế để cầm giật kha chấm pét và chia bờ rọt phù cái này dương sầm nhà chấm pét như thời song với nhá hay toàn được bàn song rút bớt từ chấm mũi song si tại rút tới mình men rui luôn đi và chia bờ rọt đừng đặt toàn được cầm tam đánh cầm giật kha từ đó ti plư mũi chứ đấy hay từ nắng châu về cả cầm bò chia tham vào chia hướng đánh cầm giật kha bò xoay chim trên phi tu ông chọn rồi ba sum o còn lùng đất ba អរគុណណាស់ហើយឥឡូវនេះក៏ឃើញថាពេលវេលានៃកម្មវិធីរបស់យើងក៏បានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយបាទខ្ញុំបាទក៏មិនមានអ្វីទៀតទេគ្រាន់តែសម្ដែងនៅការអរគុណចំពោះសម្ដេចលោកជំទាវឯកឧត្តមលោកជំទាវដែលបានតាមដានទស្សនានិងពិចារណាជាមួយនឹងនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមរបស់យើងដើម្បីថ្លឹងថ្លែងនិងក្លំមើលនៅសកម្មភាពក៏ដូចជាមេរៀនរបស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជា ជាពិសេសគឺតកតងទៅនឹងជោគវាសនានៃការបង្កើតគណៈបកថ្មីរបស់បននយោបាយប្រឆាំងទាំងពីរគឺគណៈបកកម្មសុខានិងគណៈបកសពរង្ស៊ីនេះដែលយើងឃើញថាមិនទាន់មានសញ្ញាណាមួយដែលជាការមួយដែលបង្ហាញថាជាសញ្ញាល្អនៅឡើយទេបាទពីព្រោះថាភាពប្រកាសរកក៏ដូចជាការបោះពាក្យបោះសម្ដីឲ្យគ្នា ឬក៏ការចាត់ចែងរឿងតំណែងមុខងារនៅក្នុងគណៈបកថ្មីហ្នឹងក៏វាពិបាកស្មុគស្មាញពេកណាស់ដែរហើយមួយវិញទៀតយើងឃើញថាកឹមសុខានេះក៏មិនមែនជាមនុស្សដែលគួរឲ្យសំរងស៊ីរាប់អានប្រមាណដែរដោយយល់ទៅតាមសម្ដីវោហាសាស្ត្ររបស់កឹមសុខាដែលបានសន្យាហ៊ូហែនហើយបើសិនណាជាសំរងស៊ីនឹងទៅសែបគប់ជាមួយកឹមសុខានេះ គឺសំរងស៊ីមិនខុសអីពីយកជាប់នៅទបៀតគ្នានោះទេយើងនៅចង់ចាំបានពីអតីតកាលនៅពេលដែលសម្ព័ន្ធភាពត្រូវបរាជ័យសម្ព័ន្ធភាពមហាចលនាដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរអីនោះត្រូវបរាជ័យហ្នឹង
cứ cái nạp bạc xóm ràng xí thọp chừng ôl mục cầm sổ khá thà cầm sổ khá nó chỉ chương ái kháng uột. Chỉ chương ái kháng uột. Mình bên chỉ chương ái bằng rụm tê. Đói xa là cầm sổ khá nó bán to thái vì mục tầm này anh tuôn này tí nó không xâm quan hợp hiệp nó chẳng phê để vừa ấy xóm ràng xí nó tựa dồn bán. Chẳng ní kron thay chỉ rừng lọp lại chỉ xa là bạc bọc bạc phải chỉ bỏ rọt thật nó. Chẳng hãy khả năng liêm dương chỉ bị chìa bỏ rọt nâng cổ cua tại bị chà rả ná nâng sqoal phí mỉ diết rồi bỏ cả nạ bạc bạc chàng nâng ở bàn chú bác đảm bởi chìa viên ca đại dương rõ ơ thư lẹ từ khả năng à vây đại chìa là bạc gọi khẩu khôi rồi bỏ cả nạ bạc bạc chàng nâng ảnh. Bà xong ơ côn rời xa phê vị liệp bỏ chừng đoàn tìm bình chọc bà có ơ côn đoàn lục mần đất châm phòng rôn phòng đáy và để bàn chùm nài phê vị liệp đồng biệt đồng lại châu ruông chùm bồi nhận bật tì cao bị phía bỏ dương. Bà xong chùn bò miền bình bóng bò rùm chiết tật đồ bàn nơi sốc chùm ràng được ạc nìa. Xem rạp bình ích chùm bạc rùm chùm bồi nhận xạ cà rây bỏ dương. Xong ơ côn xong chùm liệp bìa bạc.